Martang yang mahita. Dami ni di bata na sumurun siyan sa duhu na roha iman na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus to katay. Amen. Barita na uli dihita na gabihata ni di bata iman na tersurat di Pesalmen bitu 50 ayat 1 satu ayat 6 songunum hata ni di bata. Ede siyan siasap makuling do di bata Jakuba jala martiting tu tanaon siya kabisaran tolkas ro di hasuddutan siyan Sion si tuan ni hinadinggan marsinodang di bata say narodo di batata jaladang tagamon hohom ibana di juruna do api dilat jala ronggur na gugo si tutu humaliang ibana. Di piudo akkalangit siyan gijang rodi tanoon asa di uhum bangsona. Papungu hamuma tuahu akka na dalak marroha akka na marpadan dot aku marhiti-hiti pilihan. Jadi di bari tahun akkalangi ma hati kuranna ay apala debatado panguhum. Ima sahana. Songon topik ni mingguta sa darion debatado panguhum. Dihamuna donga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus. Adorang so tapahiba-hiba turpukon. Adong masada barita na mardonga podang. Di sada duat adong ma sada duli-duli na marali-ali. Di paralelon na sida tungina matabuna do kumpana. Di luaton ima luat A dot luat B sada ma dululun siyan huta A sada ma siyan huta B. Na ina matabuni paralelon ni na sida. Di sada tiki laoma si aon madapoton ali-ali naon tuhutabi. Hape topet marporang do huta A do hutabi dang bui mardungu. Hape laoma si A madapoton ali-ali naon tuhutabi. Nusaha ibana tuhutabi itor ditakub akatetara ma ibana. Nung ditakup didokma neng pamation na jala Roma ibana na madapoton ali-alik kuduaon basa takko pemunao ape didok nasubui ro siyan huta atu hutaon ala marmusudu na sida dang bui ujungna ikon uhumon jala didok ma raja neima pamation nama si aon ala tertakuk ala didok songo gabi mata-mata ibana rosian hutaan dungi didok raja ima uhum memana hukum mate jala digantung ma di baboy mana ronian narodo madapoton alelek kusibi moldang porsyahamu buidut johamu ma ibana ninna marupane dungi di joma alai didok ali-ali na masibiyong ma ido alali kudoon na marupani. Alay nang pesongon ido rajay nang pialalim ibana ikot teta do humoni mana ala musut tado jala ikot mate do ibana ninna dungi didok si aumma mole komate na mau buido mangido tuhamu adorang somati au umamuna arwah ninna asa jolo mula jauh tuhutakku permisi tudamang do tudayang do akka keluarga songo pasok busihol permisi juau tu keluarga kunin na marupaning dungi Roma
raja madok dambui las inong dalam mulare narupan dung songoni dibigi pangiduan na Roma ali-alena na dihuta bi palos marajanami auma sakkalan na auma songo jaminan na molodang roibana ba auma bunuhamu auma pamatihamu auma uhupamu ninna sibion dungi Roma rajane oke di paluas ma mulak ala didok 3 hari bah 2 hari pirajanami di hari Selasa jam 12 di Sima di jam 12 didok muna uhumul lau mati di Sima unong saat inna marupani dungi di paluas ma dungi mulak bebana dungi 2 hari nunga dibereng topet nunga tunga 12 la suarong alai laos suarong do penaro dungi ali nema nunga ditabak be lau digatung dungi dibereng nunga jam 12 kurang 10 menit tong dang rorope dungi songoni jam 12 kurang 5 menit manggora-gora ma ima alalina si aon nomadok nunga robe au ninna ibana au mahupamu ida potom ma dungi songoni dido ibana ma turu maho alelekku nunga olo hoga be jaminan asa mate asa buya mula tu keluargaku tuna tu aku ninna turu maho au masa mate dungi Roma alelena sebio daun au mamate daun ninna si aon sutol sappe songoni manasi sappe tangis audo mate daun audo mate ninna sion daun ninna sibion audo uhumon na komate ninna sion romo sibion daun audo ninna dung songoni alani tebu ni holong ni rohana cida alani luar biasa ni holong ni rohana mangulu di si ado di sibi pola do sudi di huta bi tumatangis do rajai marnida halakina 2 na semar sigulut na laong mangguluton taligat tuani dungi Roma raja madok stop au mamangumi dung upang dung hida dungi didok ma danga dong behamu si uhumuna 2 rap malua mahamu ay danga dong songon holong muna na 2 dapok nami di Portibion so holan ni holong muna na 2 dope ala ni songo ni mahita ninna dungi gabi mardumu ma huta ado huta bi ala ni halaki na 2 dia mo kadonga saha porsyaon ima nataida di bagasan trupu sadarion napaingoton ima bohado hita di bagasan nguluta songon na didok ni parpesal menon asa ngulutai songo debatado na manguhum alay didok parpesal menido di bagasat turpu taon ima debata na makulindo na martiting debatado na manodangi debatado na mangalehon debatado na marnida jala debatado na pasauton idok bainam didok songo pandangyon ni parpesal mening ay na parjulo na nang idota si trupukon nang ajaran na ruhita nang songon dibarita na mardonga puday na parjulo ima kawan hidup kita terasa lebih bersemangat bergairah dan bersukacita asik kusomonido nguri na porsyeng basa ay kun bui do ngulut taon songon na ni parpesal menina kaya ni ikon na taida marhite di holong ni rohani di bata songon ni do parpesal men panidangyon ni ibana imanak kaningani di bagasan nguluna sada motivasi di ibana bersemangat bergairah
bersukacita alani dia manakengani alani holonging. Hidup kita menjadi berarti kalau kita membuktikan diri kita kepada sesuatu atau kepada seseorang atau kepada Tuhan. Lapatan na disi ikon naing gabi marlapatan dongolutai idonendona. Asa bersemangat, asa bergerak, asa bui marlupulu marlas niroha. Ikot totong adong lapatan na. Ikon marlapatan dohita. Songon anak. Ikon marlapatan dohita songon istri. Ikon marlapatan dita songon suami. Ikon marlapatan dita songon nang diaka para leleon. Diaka namardongan. Asa songon idu. Ukuran ni nakangay uhum ni dibata na saat ita ima hobar tu dia manak ngani bukti ni ngulutay na gabi tarida bahwa hidup kita ini menjadi berarti. Gimana perjuru? Na kedua kun masay menarik duhida di ayat opat saat tu ayat onomi. Di ayat opat isa tu ayat onomi neng ajaran na doi manak ngani hidup kita ini adalah ibadah. Lapatanna hidup menjadi sebuah ibadah iku bainot tado songon ngulu tahun gabe sada pilihan. Jadi molo mangulu kita jala tabai ngulu tau songo pilihan totuna kayangani ido mabay kita lamanada di pasu-pasu seddi batang. Molo tabai do lakata pikirata sudui ngulu tahun gabe sada pilihan sada ibadah sada pertanyaan lam bergairah mahita jala lam totong mahita mangulu di bagasa katan di pata. Alania hidup kita adalah ibadah. Hai. Hidup adalah ibadah. Ima hai. Jadi kuboy hita hai. Hidup adalah ibadah. Lapatan na sudi ngulu tahun ikut gabi ibadah. Ikut jala gabi pilihan na mangulu. Dung pilihan na mangulu ngulu tahun nakangani jalo otama ima debatahan na manguhum di bagasa kasih tongan. Alani nang mabiyar kita. Taida naking songon barita na mardonga puri na sumabiyar na sida na dua mate. Na sumabiyar na sida mangalu diri na sumabiyar na sida apapun yang dia miliki bahkan nyawanya sendiri. Dungi sada keputusan uhum na sian rajai na paluahon na mangaliw kamunangan na mangaliw tunasida ima upah gabe las niroha. So ngoni mahita mo lo tapilihong mulutong di batahan na malusada keputusan di bagasa kita muludang mabir hita Marsilio Leon dang mabir hita bengulutong dang mabir hita makubasi dang mabir hita di bagasa ngulutong ay di dok na kayangani di bagasan hatani di batado sa luhuk na ngulutay alanima di batado na mga lehon ima hobar tusakap do tunamorana uhumna atong dia makadong asaha por siya naing maasa taida marhite turpukon songo panidagin ni parpesalmen tapasaha ma ngulut taon gabi piliet tu di bata asa ibana na mabain hobar tusakap do tulomo ni rohana akadia ma keputusan ni di bata di hitam napatauh kita maju warna nabadiyay. Amin. Mauliati mariho ali Tuhan debata na paingoto kami marhiti hatam nabadiyay. Lau patuh kami mangulu di bagasan sak kami. Amin.